Konta guys, un felis mainta pa boso. Bon dia, bon dia. Ami ta bon, konta ku boso. Super. Bon, excited. Konta nos um, ki, ki e duo aki. Sí, Eh, se tem una pregunta. Pa Sí. mi por comprende Sí. un poco di e duo aki. Ah, well, mi ta duna un tiki intro, then I'll hand it over to you. Personal story. So, nos ta bai fakkel, nos ta bisa nos ta bai buleria, nos ta bai sinti e vibe. We had such a fun time. Anto den e kantikanan mi ta tende un kantika ku mi ta bisa, mi ta bai, hopi hende ta bai rabia, pero mi ta bisa esaki, this song is new. Mi no a tende prome, ku ta out of control. Ah, out of Mi ta mane, condition. Ya, ya, ya. no, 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 e kantika aki e ta existing kaba. Ora bo bai wak, it's from last year, Yeah. pero somehow e that song in fakkel ta ta El a gewoon. hit bo un biaha mas en aña aki. It's always hitting, Babay it's always kas, hitting. Awo, bo sa bo playlist, bo music list, algo hopi personal. Yeah. E ta hopi secretive. Yeah. I nos tur sa ku nos tin un kantika ku bo ta hit on repeat for like ten times a day. Esaki ta di mi, out of control di booty. Tres, tres dia despues, mi telefon ta ring, mi ta haya un message, un hende ta contact mi, Hi, esaki ta Bjorn, anto nos ta team di Booty, anto nos ta buscando sponsorship, anto koa pa carnaval, pa dos pa su performance e weekend aki. Mi a bisa, ah! Universo? Is it you? Like, mi manifesting game ta on point. Anto ora ke el a acerca nos, Souiso a super excited pasobra esaki ta temporada di music, temporada ku bo ta usa bo ta bo data pa tende kantika, pa yama, pa komuniká i nos ta super kontento di por support e performance di un talento asina asina super hot. Personal fan. No. Ok, mi no no worry. No. Nos no ta bira stalker. Nos no ta bira stalker. Anto ku por kontribuí ku t-shirts i kosnan pa fansnan por ta mas serka di dje e weekend aki. Yes. Yeah. Ooh. Yes. Bunita intro. Mas bunita Right? right? mi no por haya. Como te vai defender bo mesmo? Like, for real. Ah, ela Riba pone, stage, ela riba pone stage. alto. Ela ta bai defender su mes. Mi ta purba, mi ta hasi mi best. No, esei ta un bunita intro ku Kiko of kon nos a yega na otro, e partnership aki, Budi Love ku Digicel. Nos a ta buskando sponsor, anto Lizzy ku normalmente, no, el a bisa nos ku normalmente e no ta kontestá of no ta ken ku ta e ta e ta kontestá. Dus letterlijk is it was in the ether ke men gewoon universo ta traha pone kosnan yega na otro, anto asina ta kon nos a yega na otro, anto Digicel mi por bisa awe ta sponsor Booty Love shen t-shirt pa awe i mayan. Nice. Nice. Mi ta bai partisipá den Kai's Tur dos, Soca sí. Groovy i Power. Ke men awe nos ta banda number kuater. Ke men nos ta trempan. Si mi no ta era tin dje sinku banda, si mi no ta era. Awe tin djes kuater i mañan djes sinku. Mañan djes sinku, ok. Anos number kuater. Ok. Yega trempan, por fabor. Portanan ta habri trempan. Ke men for di ocho or ya kaba nos ta live. Banda number kuater, mañan nos ta banda number djesun. Mañan si. Lo sali. Te kinan, si. Si, mañan si nos ta un poco mas laat ke men. Bo por yega trempan, bo mesa support esunnan ku ta kuminsá trempan. Pero nos ta number djesun mañan. Pero. Awe bos ta dos, dos, dos ta partisipá, toh? Si, awe ta ami ku Rocco. Ami ta habri, anto Rocco ta sera. Pasobra Rocco ta tin un di e piesanan mas hopi gustá e aña aki. Ami tin Can't Take It Away. Awe ku mi ta partisipá kuné. Esei ta un groovy. Ami ta gusta yam'é un feel good groovy. Oh, we love that. E kantika ta registrá? Pasobra mi ke pone den mi background pero nos ta live riba Facebook. No, e no ta registrá. Ok, mi por tene? Ok. Hasi poko. No, yo oro Mi di un pudra. Bo sa ke mi ke mèt? Si. Bo ta dale anto bo ta bai abou, bo ta dale pa bo slenter bai abou. Dushi, dushi, dushi. Love it. Sold. Bo tin rason, bo tin rason. Ma si di, ma, ma djis hinka mi mes den e mood i nan, den e ambiente i nan. Ami tambe. Bai macro. Yes, yes. Ke men ora ku bo ta haya net e, e, e biento den bo lomba, pasobra net e ora i bo ta Sí, bira. bo ta bira. Ke men ta net e, e vibe ei, e ta e vibe ku nos ke krea E awe hasta nochi. friu mi sinti ka. Sa, esei ta e vibe ku nos ke krea awe. Sa, esei ta e vibe ku nos ke krea awe nochi. Esei ta e vibe tambe di e kantika. E ta Can't Take It Away From Me. Kiko mi ke men kuné ta nos tur tin algo di nos ku ta hasi nos úniko. Nos tur tin algo ku nos jeito, right? Anto esei tin bia nos ta duda den dje, tin bia, bo sa, in the journey of life bo por yega na na e challenges ku por ta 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 tambaleá e e e e creencia den bo mes. Anto e e pieza aki ta mane un reminder pa bo sa ku ey bo sa bo tin e koi di bo, niun hende no por sak'é di bo. Just get it! Bo sa, papia ku bo mes, get it! Anto nos tine. Anto yeah, that's that's, p'esei mi tin mi Can't feel take good it soca. away. You can't take it away, yes, that's it. That's it. Awor siguiente ke t-shirt, uno por haña t-shirt, kon lo por haña nan, kina di ku hasi. Yes. Contact mi, bo por contact mi 736 26 26 na no ta kla, of nan ta kla kaba? Nos actually nan a kabi message mi, so mi ta give it like at least ban bisa un ora y mei pa nos kaba nos radio ton, Yes. anto bra Prome ku pa djes dos or nei, Yes. en nan por contact mi of online, Instagram. 736? 736 26 26. Number bunita so. Hopi bunita, hopi Number bunita. bunita so. Of Ta trece den shete, studio. of 730 31 31 tambe. Tambe bunita Yes. number. Number bunita Wow. so nos ta trece den studio. Wow, I There love you it. go. Just that, I No guess. mester ta bunita pa haña number bunita. Claro. It helps. So It it helps. so It It helps. goes So we together. know. No, It shout goes out, shout out na together. Digicel, shout out na ami ta yama e mucha muhé ku ta traha na Digicel tambe, Miss Big Body, e ta kanta e kantika di Digicel ku Le Groove ta kanta, Big Girls, Big, Big. Brenda? No, no ta Brenda, e mucha muhé kolo skur. Ta koi na awo. Awo en cambio tin tanto, tanto. Big, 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 big girl. Anyways, e tin un kantika, wasi bo ta haya di Le Groove. Awor aki m'a perde su nomber, pero e ta esun ku a yuda nos, en el a duna nos e number, 736 26 26. Wow! Yeah, Dus yeah, a nos, yeah. si bo kier number bunito, bo tin ku Sí. Yeah, yeah, yeah. Pero m'a perde su nomber un rato, pero nos haya hopi bon, hopi bon um, asistencia dia ei. Pero Nice. bij deze, si bo kier number bunita, pues Big size. Y Big mane- size, correcto. Big size? That's the song. Big size. Chick Jam, ja, Jamal. Chick Jam Boy, Chick Jam, no ta Chick Bali Bali mata Chick Jam Boy, Chick Jam Boy. Yeah, Chick that Chick hey, yes, yes, her. Ay, no. Okay, mi ta bai on a personal mission. Eva, konta nos un poko di bo kantika di awe, pero konta nos awo di kiko bo ta presenta mayan. Mayan, ok. Yes. Mayan, um, buleria, manera mi a menciona, ta nummer 11. Mayan nos ta ku Chayo, nos ta ku Chayo, anto um, kumi. Mi pieza yama Early Morning. Early morning. Ba basically kiko nos ta hasi Juve. Yes, ey. Juve ta hopi kos ta pasa den Juve. Hopi kos ta keda sin pasa tambe den Juve, pero vooral hopi kos ta pasa den Juve. E manera ku bo ta nos ta sali for di kas kaba, nos ta sali ku eigenlijk no behavior, right? Ja. Esei ta e e e e e mindset. Anto algo ku nos ta kustumá di hasi hopi kinan na Aruba ta papia, no? Duna komentario, hey, ba wak kon Lizzy a bisti pa bai Juve. Mawake, mawake. Dus nos ke bisa ke kantika aki mind your business. Bo sa ke mi ke men? Pasobra nos tur ta den e vibe di Juve, ama sali sin sinkuenta. Abo sali sin bo cuenta. Exactly. Nos tur a bin pa have fun, mind your business. Ami ta mind di mi, abo ta mind di bo. Ya. Nos ta have hende feliz. Y correctamente. Correctamente. Bon, esey ta e idea. Um, el a worde skirbi um, pa um, um, Janiro Eisden y ami, mi persona, y tambe um, um, eh, Rigel Isabella, ta esun cu a aregla e pieza. Um, por cierto, esun di awe tambe ta Rigel Isabella areglé, anto ami a skirbi. Nice. Ke men, yes, esey te, mas o menos. Un dúo dinámico. Sí. Yeah. Nos tin esei tambe, nos tin nos tin ku Eso sonando. Está sonando por atrás aquí. Yeah, Ama mas Cindy, good. ama Cindy ta, ta gasta tur rebom den zapato kaba lastrando Ey. bij abou. Imagina, mi no sa. On, Cindy. On, on, on. Kiko mas Digicel ta haciendo ku Booty? Well, besides ku nos ta dunando t-shirts nan pa e fan base por ta mas serka di di dje, so nos tur sa besides playlist nos tur tin un merch closet. Nos tur tin sierto items nan di nos, bo sa, di nos banda preferi ku nos tin. Dus mi ta sigur pa e fans nan ta super importante pa nan haya nan t-shirt. Anto mi ta sinti ku un djis bo telefon ta bai blow up. Oh yes. Un djis, un djis Haya gonna nan start via mi mi happening. mi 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 si. E ora e ta e ta. Yes. So besides esei nos tin e data sin fin ku nos a trese bek, data sin fin pa 25 florin unda ku bo tin unlimited data for 5 days. Adishonalmente Digi pa Digi ta gratis. Dus si bo tin un Digicel bo por yama e otro number kompletamente gratis pa riba tur e tea ku ta going on in the carnival. Oh yes. Because we love that too. Aunke bo tin mai bo business. E mandami, e, e mandami pa tras kiko Lizzy a bisti. Yeah. Mi quiero wak esei. Pesei bo tin ku bai, Jordan. Pesei bo tin ku bai. Eigenlijk. bai, Juist. Bo tin ku join nos. Puh, Quiero hasi bo bo best. sa. Cuando bai canta? Si, nos ta nos ta buleria ta den. Ah, maar wat? Ta den. So. Ok, mi por, mi por medio Yes. sincero. Ay, yes. Tabo so nos tin ku mane hop on board. Yeah. So si bo wak nos riba truck di buleria, mind your business. Como data si, pero Exactly. Data sin fin. Ku bo data sin fin. Ai, Hopi, hopi bon bisa. No, esei, dus super excited di por ta kinan si boso un biaha mas. Manera mi a bisa, esaki ta Carnival season, esaki ta e temporada ku mas nos ta usa nos data, mas nos ta tende radio i sigui nos fansnan i a keda konektá ku Digicel. So yeah. Yes. That is it. Nou, ey, tremendo. I alvast hopi éxito pa Danki. awe i mañan Lizzy, tambe. banda di esei boso nan ta yuda mi tambe ku e outfit. Sí, sigur. Oh, wow. Kuminsá, you know? It's, so, yeah, you know. Okay, okay. Dus nos nos no ta haña un sneak peek di e outfit tampoco. Nee, ey. E ta djis, e ta, e ta bunita. E ta bunita. Esei so mi por bisa, e ta Okay. bunita, e ta Mas wij bunita. Ki slay color it. e ta? Berde. Berde. Quiero ver bisa cara, meneer. No, ta para, no, e ta berde. Okay. Diferente tipo di berde, si. Okay, Yeah. love it. Yeah, it's nice. No, great. Hey, alvast hopi éxito, meneer Mabisa. Thank you. I ja, nos ta laga e mic open pa boso invita. Yes, of course. Invitando tur e fanaticonan di Kaiso, di um, di Road March, di Soca, Groovy, pa tei awe i mayan, um, Power tambe. Nos ta banda number 4, Buleria, awe nochi, anto mayan banda number 11. Ke men yega, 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 nos ta hacié pa boso. Mi ta spera cu bosonan gusta, mi ta spera cu bosonan por disfruta tambe di full e temporada di Carnaval. Gradiciendo Lizzy, gradiciendo Digicel pa boso aporte. Thank you so much. Y na boso tambe di Cool FM. Nice. So, Sigur. Yay!